Onna Mariucce, onna Nunziati, onna Rusine, ccà sta Pascalino 'o mericano. Tengo suttanine, reggipetto, mutandine, tengo tutto l'occorrente per la donna. Ai ca, sta scena, quanto è buono, quanto è buona questa salumaia. Sarebbe capace di farmi vendere tutto il negozio a hollywoodiana. Ah, mamma mia, che calore! Ci azzecca proprio una bella ciusciatella. E come no, onna Rosina, ma facesse pure io una bella ciusciatella. Ma perché pure voi state infuocati? Aspita, infuocato, io sono lo Stromboli, il Vesuvio. E allora state inguaiato, frate mio. E che ci c'entra? Basterebbe una piccola scintilla e ghiesse subito in eruzione. Oh, vero, che non ci sta niente a fare, sa? Io sono compagna. Meglio, sapete qual è il motto dei compagni? Quello che è tuo è mio. Eh già, vi piacesse, sì? O volesse per un poco? Onna Rosina, io mi accontenterebbe pure di un paio di centinaia di grammi di mozzarella. E hai tagliato mamma, che le vi spicciamo resta ambressa. E che c'è zicca? La mozzarella data dalle vostre mani è più butirrosa, è più fresca. E poi a me non mi piace di andare per via gerarchica. Ma una volta ci iva però. Sì. Vi ricordate quando portava la camisella nera? Sì, sì, che chi la sente. Il mamma metteva la camicia nera perché non teneva per mancagnare. Ma voi siete cagnate, eh? Siete diventata prevete e democristiana, ma sempre nera siete. E va bene, voglio vedere se è finita, va bene, via, lasciamo stare la politica. Vi voglio far misurare questo vestito che indossava la Rita Hayworth. Chi è? La Rita Hayworth. E chi è sta cristiana? Come? Quella che si è sposata Ali. Grandezza di Dio, ma che reali ci pure si sposano. E a chi s'ha pigliato? E si è pigliata un mazzone e scoglio. Ali, il figlio del gran cane. Ah, ma hai capito, quella che si è sposata a quello figlio di cane? Ma qua figlio di cane, o figlio della atta mai pure. Non avete capito proprio niente. Facetemi sotto me, venite a casa che vi facciamo solo vestito. Hai capito, quanto è bellilla, eh? È bellilla assai. Come mi sta annanzi? La bellezza, andare a San Bartolomeo Pagano. E mo addoiate? Ma carreta, a già la rete come scende, no? Ah, e come scende dietro? Meglio, meglio ancora, San Luigi Gonzaga, San Eustachio Guerriero, San Pasquale Bailon. E che è stata chiamata a tutte le sante? E l'ultimo mi è rimasto in culo, vedete? Che le ci hanno mettere la mano allora, se no schiaffi faccia a terra, Quanto è schiaffi. bello sto vestito. Quanto è il prezzo? Ma qua prezzo, ma qua prezzo, che ci c'entra quello che è mio e tuo? Già, ma voi che dicite? Ma sapete che siete simpatica assai? Oh, veramente? Eh. E voi lo sapete che siete bella, buona, butirrosa. Pascali? Rosine. Pascali? Santa Rosine, tu mi fai a diventare un diavolo. Uè, è stata Vieni a una ferma mamma, che vieni. mano, passa la gente. Non aveva paura che non passa nessuno, dammi un vasillo, un No, po' no, tu sei scemo, mi metti scuola. Eh, chiama, non fare la svergognata, Rosina, dammi un No. po' da così. oi. No. Pascali, Rosina, Pascali, oh, oh, mamma mamma mia, che sei fatta freddo e freddo. Mamma mia. Pascali, rispondi. Io non ci vedo Sei più. fatto muscio Mi muscio, tengo il Pascali, non mi fa palombello mettere innanzi paura. Pascali, sta scena papà. Ma chi è, un mammone? Non ne ho vero, ho già fatta apposta. Allora ci vedremo stasera. Ci vogliamo vedere stasera? Sì. Allora ci vedremo sotto il fresco frasco. E che facciamo sotto il fresco frasco? Niente, ci diciamo tutti e due ci postano il rosario. Stata buona, cara mia. State buona, ciao, giornata mia. Ma pensa solo a me. Il mio pensiero sei solo tu. Alla Luciani, alla Lucina, a casa sta Pascalino americano.